Le ha cagado tu bestia. Ja tuleb kaugelt löök ja läks lati see löök. See oli ka näpud vahel, ei olnud kohtunik näitab, et värava eest. Milline löök kaugelt. Oli õnne järvel praegu. Saab palli kätte. Tõstab kasti, siin ta peaga löök ja milline tõrje. Siin lapitakse kohe Kohtla-Järve poolt ära ning peab tagasi pöörama. Tuleb ka kauglööke ja püüab. Aga vaatame selle rünnaku ära. Lokk läheb paremalt ääre, paneb pallikasti taha posti ja seal on taga ja lõid ära. Ja tuli värav. Ja tuli kohe hea algus eelval end täpselt nagu nad tahtsid. Karras johvan. Värav autor, treener ka imestab, et see vend lõi peaga värav, et mis toimub. Järelikult koht. Tuleb ka kaugemalt lööke, eespostist läheb mööda. Vaatame, siin on Kohtla-Järve võimalus, tuleb löök, aga... Aga ei ole Elval väga jõudu ees. Ja nüüd on paremal äär on täitsa vaba, aga läheb ise. Lööb ja milline tõrje lausa püüdis selle ühe käekendel. Vaatame, kas... Aga ei... Ei ole siin võimalust Kohtla-Järvel rünnakutel. Jäävad nii füüsiliselt alle koosid. Oi, milline ära! Nüüd on küll mäng lõpetatud ära. See peaks esiliiga kurel kuu värav siin juba olema. See on, vaatad, mitte ka aasta värav. See oli seuke pomna. Nagu legendaarsed kommentaatorid kunagi ütlesid, täies südamest täiega risti. Jääb Kohtla-Järvele. Siin viimastel minutitel vaatame, mis nad suudavad. Kas suudavad. Ja tuleb jälle kauglöök ja... Ja kas läks sisse? Ja läks, kas läkski sisse pall? Saandki otse aru, kas läks külje võrku või mitte, aga tundub nii, et eespostist läks sisse ja... See on ikka väravahi käkk, kui eespostist võimalik pöörata ümber. Kuid siit tuleb sööt, vaatame kasti, lööb ja takkerdub jalgadesse. Sai meeskonna kapten Kruglov see rünnakud. Aga sellega see mäng ka lõpeb. Elva on võitnud 2-1 ja...